Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa id akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pagi ini saya ingin menjelaskan mengenai konsep fana. Masyarakat kita selalu juga membincangkan tentang fana billah, kemudian diikuti dengan baqa billah. Tapi perbahasan mengenai fana billah dan baqa billah ini terlalu panjang. Maka pada pagi ini saya jelaskan sebagai muqaddimah. Mungkin nanti saya boleh sambung dalam kuliah hari Ahad. Pertama sekali, dalil fana ada atau tidak di dalam Quran dan Sunnah. Ini sangat penting. Dalilnya ada ya. Di dalam hadis ialah hadis tentang ihsan. Rasulullah bersabda, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inilah dalil daripada hadis itu. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Bila seseorang mukmin diberi pengalaman oleh Allah seolah-olah melihat Allah, ya, ketika itulah fana. Kalau seorang itu tidak difanakan oleh Allah, dia tidak akan mengalami apa yang disebut oleh Rasulullah seolah-olah melihat Allah. Saya ulang lagi sekali, bila seseorang itu, seorang mukmin itu mengalami seolah-olah melihat Allah, ketika itulah dia difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ini menunjukkan fana tadi akan berakhir. Fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak lagi seolah-olah melihatnya, maknanya fana itu akan berakhir. Fa innahu yaraka, sesungguhnya anda akan merasa Allah melihat diri anda. Inilah baqa billah. Ini bukan pandangan saya, pandangan ahli hadis. Antaranya ialah Syekh Ibnu Rajab Hambali. Ibnu Rajab Hambali ini seorang ahli hadis. Meninggal dunia tahun 795 Hijrah, akhir abad 8. Dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam, dan kitab ini sudah diterima ke bahasa kita. Dalam kitab ini Ibnu Rajab menjelaskan ketika seseorang itu berada di tahap pertama seolah-olah melihat Allah, ketika itulah difanakan oleh Allah. Dan bila sampai ke tingkat akhir, fa in lam takun taru fa innahu yaraka, ketika itulah Allah letakkan dalam keadaan baqa billah.
Kalau kita ingin mendapat dalilnya daripada Quran, memang banyak apa yang berlaku pada diri Ashabul Kahfi. Diterangkan dalam Suratul Kahfi, mereka tinggal dalam gua itu selama 309 tahun. Jadi Ashabul Kahfi ini boleh bertahan di dalam gua itu, tak makan tak minum selama 309 tahun karena difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Allah Uzair juga difanakan oleh Allah selama 100 tahun. Nabi Musa alaihissalam difanakan oleh Allah 40 hari 40 malam. Jadi semua dalil-dalil ya. Kemudian ada tak berlaku di kalangan umat Nabi Muhammad? Ada, iaitu apa yang diceritakan oleh Allah, pengalaman golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian di langit dan di dalam kejadian-kejadian di bumi dan di dalam peredaran masa malam dan siang. Apa maksud di dalam kejadian? Maksudnya ialah di alam malakut, kejadian yang kita nampak. Kejadian yang kita nampak ni zahirnya, alam zahir, alam nyata, alam syahadah. Juga kadang-kadang dikenali dengan alam mulki. Batinnya itu yang kita tak nampak disebut oleh Allah sebagai alam malakut. Dalilnya yang mudah ialah ayat yang akhir dari surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maha suci Allah di dalam genggaman qudrat iradahnya, malakut tiap-tiap sesuatu kejadian. Jadi tiap-tiap kejadian itu alam zahir yang kita nampak, malakutnya yang kita tak nampak. Jadi apabila Allah bukakan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati kita, pandangan hati ini diistilahkan basirah. Di dalam Quran disebut sekali ya basirah. Dalam surah Yusuf ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kalimah basirah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Basirah. Basirah itu artinya ialah kebenaran yang disaksikan oleh pandangan hati, pandangan roh, basirah. Ana wa man ittaba'ani, oleh aku dan oleh pengikut-pengikut aku. Jadi apabila Allah angkatkan berbagai hijab, kasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati atau basirah, maka basirah atau pandangan hati orang tersebut akan dapat melihat alam malakut. Ketika itulah Allah panakkan seperti yang dialami oleh golongan ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Jadi di kalangan umat Nabi Muhammad pun pernah berlaku panak, yaitu yang dialami oleh golongan ulul albab seperti yang diceritakan oleh Allah dalam ayat 190 surah Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Jadi saya pikir cukup dalil-dalil ini. Kemudian tuan-tuan, panak ini sadunya disebut panak billah. Panak billah. Kalau baka billah. Kita tak boleh nak tinggalkan ini apa ni
kalimah-kalimah ini. Kalau kita tukar dengan kalimah lain nanti sudah mengubah konsep. Bila fana, al-fana'u fillah. Kalau baqa, al-baqa'u billah. Fana fillah, baqa billah. Pasal apa? Seorang yang difanakan oleh Allah itu ditenggelamkan oleh Allah dalam Ismullah. Seperti yang Rasulullah sabda, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa bassamin alim. Ini dalil daripada hadis ya. Fana billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa bassamin alim. Ya. Jadi bismillah kata Rasulullah. Sesiapa saja yang berserta dengan namanya, apa juga makhluk di langit dan di bumi tidak boleh memudaratkan orang tersebut. Maknanya orang yang sedang dipanakkan oleh Allah tenggelam dalam lautan namanya, apa juga tidak boleh memudaratkan orang tersebut. Sebab itulah Ashabul Kahfi ya, tinggal dalam gua itu 309 tahun, tak makan, tak minum, tak mati. Termasuklah anjingnya. Sebab itu kalau orang fana ni tuan-tuan, kita masukkan dalam polah, berapa hari pun, berapa bulan tak mati ya. Ada kes-kes yang dialami oleh penjaga mayat ni. Tapi ini pengalaman ini bukan pengalaman penjaga mayat di hospital ya. Ustaz-ustaz yang bertugas di situ ya. Ada pengalaman yang saya dengar, setengah ustaz ni bercerita dengan saya, dia heran ya. Seorang Indon datang kemari, dia pelajar pondok ya. Dilantik sebagai imam sebuah surau. Tengah dia solat, dia ke tengah sujud dia tersungkur terus mati. Dia mati, dibawa ke hospital, tak ada apa-apa dokumen, jadi tak bolehlah nak dikebumikan. Dalam bilik mayat itu selama 6 bulan. Bila dah ada semua dokumen, barulah dikeluarkan untuk dikebumikan. Ustaz yang mengurus itu bercerita, dia heran ya. Sepatutnya beku 6 bulan dalam itu. Ini tidak seperti orang hidup malahan berpeluh macam orang hidup. Ini menunjukkan ketika mungkin orang ini tersungkur fana, bukan mati ya. Karena fana ini dari segi fizikal macam mati, tapi tak mati ya. Sebab itu kalau ada orang yang pandai membangunkan orang fana ya, dicuba, mungkin dia akan sedar ya. Biasanya ada kaedah-kaedah ya, nak membangunkan, menyedarkan orang fana. Antaranya apa dia? Kita bagi salam pada Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kita niatkanlah, kita bagi salam kepada Rasulullah. Dalam hati kita minta kepada Allah syafaat Rasulullah, supaya Allah tunjukkan kebenaran. Apa sebenarnya orang ini mati ke ataupun dia fana. Bagi salam kepada Rasulullah, baca Fatihah sekali, baca 3 kul, lepas tu kita bagi salam orang ini. Kalau namanya Ahmad, Assalamualaikum ya Ahmad, InsyaAllah. Kalau dia fana, dia akan sedar. Kalau tidak dibuat macam tu, memang kita tak tahu sebab orang fana ni macam orang mati. Jadi daripada apa yang saya sebutkan ni, kita dah faham dalil-dalil.
istilah fana ini juga disebut dengan berbagai istilah. Misalnya dengan istilah al-mautu al-ikhtiyari, mati ikhtiyari. Satu lagi al-mautu al-iktirari. Al-mautu al-iktirari itu mati betul, ya. Al-mautu ikhtiyari ini fana. Nah, sebab itulah ada ungkapan yang terkenal, setengah orang dikata hadis Nabi, tapi yang betulnya bukanlah hadis Nabi, yaitu kata-kata ulama. Mutu qabla an tamutu, hendaklah kamu mati sebelum kamu mati. Maksudnya hendaklah kamu fana sebelum kamu mati, kerana fana itu macam mati, ya. Jadi fana itu juga diistilahkan dengan al-mautu ikhtiyari, mati ikhtiyari, bukan mati iktirari. Contoh sekian. Satu perkara yang sangat penting tentang fana ni, yang orang ramai tahu tentang fana tapi tak tahu berlakunya fana ni. Oleh kerana fana ini adalah kurniaan daripada Allah sebagai karamah. Jadi kurniaan daripada Allah sebagai karamah bukanlah boleh didapati oleh orang sebarang, orang-orang yang layak saja akan dikurniakan oleh Allah fana. Sebab itulah setengah ulama menetapkan syarat seorang itu baru wajar difanakan oleh Allah. Antara ulama yang menyebutkan syarat seorang itu difanakan oleh Allah ialah Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Ulama yang paling alim, paling terkenal di zamannya, Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Syarat yang dia tetapkan ada 3 syarat. Pertama, hati orang tersebut hanya ingat Allah saja, tidak ingat yang lain. Ingat Allah semata-mata, tidak ada ingat yang lain. Inilah yang diistilahkan oleh setengah ulama tasawuf sebagai zikir ghaibah. Zikir sampai satu peringkat yang lain daripada Allah hilang, yang diingat hanya Allah saja. Ini syarat pertama. Ibn Athaillah menyebutkan dalam kitabnya Hikam, bila seseorang berzikir sampai ke peringkat ini, beliau menyatakan dalam hikmahnya, awrada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Allah melempahkan nur al-wisal ke dalam ruang hati anda ketika anda berzikir, supaya dapat mengeluarkan diri anda daripada penjara wujud diri. Penjara wujud diri kita ni apa dia? Kita rasa diri kita ada, kita rasa wujudnya diri kita ni, kita rasa ada daya, ada kekuatan, kita rasa ada penglihatan, kita rasa ada pendengaran, kita rasa hidup dan sebagainya, yang diringkaskan dalam tauhid sifat ma'ani yang 7: qudrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Jadi kata Ibn Athaillah, kalau kita berzikir sampai zikir ghaibah, maka 7 sifat yang ada pada kita ni hilang, difanakan oleh Allah. Inilah maksud liyukhrijuka min sijni wujudika, supaya Allah dapat mengeluarkan anda daripada penjara wujud diri, sifat ma'ani.
yang tujuh pada Allah itu yang kita rasa ada pada diri kita dihilangkan oleh Allah. Ketika itulah fana. Bila fana ni kata Ibn Athaillah, ketika seorang itu difanakan, berarti orang tersebut berarti ruang hati orang tersebut dilempahkan oleh Allah nur al-wisal, nur cahaya yang menyampaikan seseorang itu kepada ihsan, kepada hakikat dan ma'rifatullah. Nur al-wisal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, syarat yang pertama kata Syekh Abu Qasim Al-Junaidi ialah orang tersebut hanya ingat Allah saja. Sebab itulah ulul albab difanakan oleh Allah, dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut, kerana mereka ni disebut alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ulul albab ni sentiasa terus-menerus zikir dan tafakur. Sebab itulah munasabah kalau Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi memberi syarat, 3 syarat bagi seseorang yang difanakan oleh Allah. Yang pertama, hati mesti ingat Allah semata-mata. Syarat yang kedua, sifat-sifat madmumah sudah tidak ada lagi. Sifat-sifat yang tercela pada zahir dan batin orang tersebut tak ada lagi. Dan yang ketiganya, sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji sudah terhias. Allah sudah hiaskan dalam diri zahir dan batin orang tersebut. Bila ada 3 syarat ini, kata Syekh Abu Qasim Al-Junaidi, barulah seorang itu layak menerima kurniaan daripada Allah fana. Ingat ya, fana ini bukan boleh dibuat-buat. Dia merupakan kurniaan Allah sebagai karamah. Satu perkara lain yang penting fana ini ialah bila dia sebagai karamah, berlakunya dalam hidup seseorang mukmin hanya sekali. Ini sangat penting. Jadi kalau kita temui seorang hamba Allah selalu fana, ini bukan fana, ini fana syaitan, ya. Senang saja. Mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad, satu-satu mukjizat sekali, tidak berulang, ya. Karamah pun begitu, yang dikurniakan kepada umatnya sekali. Kalau Allah nak kurniakan karamah lain, yang lain, bukan perkara yang sama. Kalau berulang, ini bukan. Ini bukan pandangan saya. Nanti satu kuliah boleh saya ceritakan tentang perbezaan antara karamah dengan istidrak, seperti yang dihuraikan oleh Syekh Abdul Qadir Jalani dalam kitabnya Al-Ghunyah. Jadi perkara maklumat yang lain yang penting tentang fana ini berlaku pada seseorang mukmin hanya sekali sepanjang hidup. Yang kekal apa dia? Yang kekal ialah baqa' billah. Baqa' billah itu insya-Allah kekal selagi orang itu jaga apa yang Allah kurniakan. Kalau tak jaga, hilang. Sebab itulah nanti kita akan fahami juga apa makna baqa' billah. Dan fana billah pada pagi ini saya cuma nak terangkan apa sebagai muqaddimah saja. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, fana billah ni, bila seorang difanakan oleh Allah, ketika itu seolah-olah dia macam mati ikhtiari. Maka ketika itu roh itu, pandangan roh orang tersebut macam juga roh itu tidak berada dalam tubuh. Roh itu bebas. Sebab itulah disebut dalam ayat Quran, Bismillahirrahmanirrahim, fakashafna anka ghita'aka
Fabasarukal yauma hadid. Setengah orang sufi menggunakan dalil ini sebagai dalil pengalaman orang yang dipanakkan oleh Allah. Fakasyafna anka ghita'aka, maka kami, yaitu Allah, kasapkan berbagai hijab. Ghita' itu maknanya berbagai hijab, berbagai tabir yang melindungi pandangan ruh, pandangan hati. Fabasarukal yauma hadid, maka pandangan kamu ketika itu sangat tajam dan tembus. Jadi pandangan orang yang dipanakkan oleh Allah, pandangan hati, pandangan roh itu tajam, tembus. Nampak resi-resi Allah di alam malakut. Dicontohkan juga pengalaman Nabi Ibrahim, disebut oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam atau pandangan roh Ibrahim alaihissalam. Ini tentunya berbagai hijab yang menghijab pandangan hati, pandangan roh Nabi Ibrahim diangkat oleh Allah. Wa kadzalika nuri Ibrahim, demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati, pandangan roh Ibrahim alaihissalam malakutas samawati wal ard, resi-resi kami yang berada di alam malakut, di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Jadi apabila seorang itu dikurniakan oleh Allah fana, ilmunya ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu kepada ilmu yakin, ya. Imannya ditingkatkan oleh Allah daripada iman kepada yakin. Jadi karena itulah fana ini penting, ya. Tapi itulah, fana ini bukan boleh dibuat-buat, dan ada kaedahnya macam mana nak dapat fana. InsyaAllah saya akan terangkan dalam kuliah akan datang, ya. Tapi itulah pada pagi ini apa yang saya sebutkan ini sebagai mukaddimah, pendahuluan, ya. Kita nak mengetahui asas-asas fana. Adakah wajar berlaku? Adakah ada dalilnya? Kewajarannya memang wajar, sebab sudah dialami oleh ramai golongan, golongan nabi-nabi, golongan orang-orang yang soleh sudah dikurniakan oleh Allah fana, dan memang berlaku. Jadi bila seorang itu dipanakkan oleh Allah, tuan-tuan, antara lain pengalaman yang dialami ialah orang yang dipanakkan oleh Allah itu disampaikan oleh Allah pada hakikat. Hakikat apa? Hakikat roh itu mengaku sebagai Tuhan. Allah itu diakui sebagai Tuhannya. Ketika roh itu berada di alam arwah sebelum dimasukkan kepada tubuh, seperti yang Allah sebut dalam firman-Nya tadi saya bacakan dalam mukadimah kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Tiap-tiap roh manusia ni, tuan-tuan, roh orang kafir sekalipun, ya, siapa saja manusia, setiap manusia rohnya itu sebelum dimasukkan ke tubuh kenal Allah, musyahadah terhadap Allah. Inilah dalilnya, ya. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Wahai roh-roh manusia, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Qalu itu dalam jamak, artinya seluruh roh manusia mengaku. Bala, bahkan ya Allah, engkau lah Tuhan kami, syahidna.
Maknanya setiap roh manusia itu kenal Allah, menghadap Allah. Tapi bila dimasukkan dalam tubuh, dah tak kenal. Ada yang jadi kafir, ada yang Islam. Yang Islam pun tak boleh sampai ke tingkat itu. Jadi apabila seorang itu difanakkan, barulah pengalaman roh, ya, ketika di alam arwah, bila ditanya oleh Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syaitna, akan terimbau balik, rewind balik pengalaman itu ketika di dalam panak. Lalu di akhir ayat itu Allah ingatkan kita, antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin, supaya kamu besok di akhirat jangan berdalih, ya Allah kami tak ingat ni semua, lupa ni semua ya Allah. Yang tak lupa ialah orang yang difanakkan oleh Allah, sekurang-kurangnya orang-orang beriman, dia tak lupa. Jadi sedikit dekat ini dululah, insya-Allah kita sambung dalam kuliah hari Ahad nanti tentang konsep fana dan apa yang berkaitan dengan fana. Kemudian mungkin kita sambung kepada baqa bila. Setakat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna li abaina wa li ummahatina, li ikhwanina, li akhwatina, wa li dhawil huquqil wajib alaina, wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa iyyakum.